orí la fi ń mú ẹran láwo la kì í fi mé egun. Èèyàn tí ń bọ̀ láti òde ọ̀run ó ti yan gbogbo ohun tí ó tẹ̀lé dóde ìsàlàyé. Tó bá délé ayé òun la ni ò ní rántí mọ́, ojú ò máa wá kán wa. Ẹni tí wọ́n ti gbé ọbẹ̀ fún èèyàn méjì tóun tara ń wo ẹran èyí tó tóbi jù. Èyí tó tóbi jù ó wá padà mú tán ó já sí egun. Èyí tó rò pó kéré ṣùkúṣùkú ẹran ni. Kò yá jù lẹ̀ mọ́ nítorí èyí tó tara mú torí pó tóbi egun ló já sí. Ẹni tó mú wo èyí tó kéré tó lẹ̀ òun sì ti mú ó jára ẹran. Nígbẹ̀yìngbẹ́yín bí ìgbà téèyàn fọwọ́ bólẹ̀ ló jẹ́. Gbogbo tẹ́dà ó bá ṣe láyé kó máa béèrè lọ́wọ́ orí ẹ̀, kó máa bọ́lẹ́dà rẹ̀ sọ̀rọ̀, kó máa sọ ohun tó bá fẹ́. Kórí rẹ̀ ó lè bá tọ́ sọ́nà, kórí rẹ̀ ó lè bá tẹ̀lé níbi gbogbo ohun tí ń bá ń ṣe. Nítorí ẹ̀ ló fi jẹ́ pé gbogbo ohun téèyàn bá ṣe pátá lòun gbogbo lọ́wọ́ orí. Ọwọ́ orí láti béèrè, orí láti mẹ́ran láwo, àìfi mé egun o.